Ikkes. Ṛebbi yefka-yas, keččini tebɣiḍ ad t-tekkseḍ. Tura dagi, ma d lqewwa i tesɛiḍ, tzemreḍ ad d-tɛeddiḍ zdat l'irada n Sidi Ṛebbi? D lmuḥal. Axaṭer Sidi Ṛebbi, ɣas yezɣezzef-ak amrar, ad d-tiniḍ lkas-agi yettunefk-as, nekk ad s-t-kkseɣ. Ad t-id-tzemreḍ, d ṣṣeḥ. Walakin ilaq ad teẓreḍ belli taɛekkumin d-teǧǧiḍ ɣef zabur-ik, ad d-yaweḍ wass ideg Sidi Ṛebbi ad k-tent-id-yekkes, meqqrit. Ur sɛiḍ i izemren ad k-tent-kksent, ḥaca yiwet lḥaǧa. Ma terriḍ lḥuquq i yimawlan qbel ad temmteḍ, neɣ yella ssmaḥ gar-awen qbel ad temmteḍ. Bnadem, d gma-k s baba-k, d gma-k. Gma-k s yemma-k, d gma-k. Gma-k s rraḍaɛa, d gma-k. Gma-k di lǧar, d gma-k. Gma-k di taddart, d gma-k. Tella الأخوة الدموية. Llan mcerken-ken idammen. Tella الأخوة di ddin, tella الأخوة di الأصل, di lɛirq. Nekkini d aqbayli, wayeḍ d aqbayli, d gma nniḍen. Tella الأخوة d azzayri, d azzayri, wagi, wayeḍ d azzayri, tella d ineslem, d ineslem, tella di l'humanité, au minimum. Mulac yakk tella di l'humanité. Ma yella d lxir i yellan gar-aneɣ, ur sɛiɣ ara lḥeqq ad s-kkseɣ ayla-s. فما بالك ma yella d Sidi Ṛebbi i d as-yefkan lḥeqq, keččini ad s-tekkseḍ. Ilaq ad teẓreḍ belli taɛkumin timeqqranin i tmubbeḍ, ad tqableḍ yes-sent Sidi Ṛebbi, ur tesɛiḍ anwa i izemren ad k-tent-yerfed. Ilaq ad teẓreḍ belli akken d-yenna Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, yenna-k bnadem ay awin ayen ur nelli ara d lḥeqq-is, surtout l'immobilier, akal, uxxam, ad sen-id-iṛebbi ticekkarin n wakal, ur sent-izemmer ara yawm lqiyama ad sen-irfed-itent. Ma ur tent-terfideḍ ara, ur tneǧǧuḍ ara ass-agi. D iqenṭaren, d idurar n wakal. Ihi bnadem ur ilaq ara ad yaweḍ ɣer ddaraǧa ideg yeḥrem gma-s. Gma-k s baba-k d gma-k. Ayen yettalas i tettalaseḍ deg wayen d-iǧǧa baba-k. Sawa temmut yemma-s, neɣ tebra yemma-s, ma yella yebra-yas baba-s, yella lxilaf. Walakin d gma-k, ayen ara yawi, ad t-tawiḍ, mačči imi kunwi d arraw n yiwet deg waṭas yid-wen, netta weḥd-s ad tḥeqrem, dagi atan tesɛam ddnub wis tlata, nnig ddnub n lḥeqq i s-tekksem, yakk d lḥeqq n Ṛebbi i tekksem, tesɛam ddnub n leḥgara n gma-twen. Ṛṛaḥim, lmuḥeqranit. Seg igenni wis sebɛa i la tessawal kul ṣṣbeḥ, ad s-tini: اللهم صل من وصلني واقطع من قطعني. Win akken i d-icudden, cudd-as ayen yelhan, win akken i d-igezmen, gzem-it. Alors, ma yella tettwagezmeḍ di ddunit, tettwagezmeḍ di laxert, إن شانئك هو الأبتر, ken-inǧu Ṛebbi inǧu-yaɣ. Kan ma ṣaḥi baba-s, dagi. Ma yella baba-s mazal-it d lḥey. Mazal-it d lḥey. Mada bih, nekni ad nefk nnaṣiḥa i imawlan, ur ssawaḍet ara arraw-nwen ad ruḥen ɣer ǧahennama. Yawm lqiyama, ur neqqimen ticerket f tewwurt n lǧennet, a Ṛebbi, wigi d imawlan-nneɣ, d ṣṣeḥ, mani d nitni i ɣ-yessawḍen ad nruḥ ɣer ǧahennama, ur ten-nessekcam ara ɣer lǧennet. Mazal zwar. Akk alamma tezwarem kunwi ɣer ǧahennama, a ruḥen nitni. Ur ttɛawanet ara cciṭan ɣef warraw-nwen bac ad d-kkren d aɛdawen. Mulac, d acu n ddnub n warraw n warraw-nwen ma yella xedmen-t nitni? Ma txedmem-t kunwi, gezmet ddeɛwessu bac arraw n warraw-nwen ad ɛicen d atmaten. Axaṭer aql-aɣ deg yiwen n lweqt, lɛibad ilaq ad ɛicen d atmaten, ddunit twar, lɛeqliyat xerbent, kulci yexṣer di ddunit, bnadem mada bih ad iṣeggem lɛeqliyat. D acu n lfayda azekka ad qqnent wallen-is? Acu n lfayda ad d-yeǧǧ ma yeǧǧa-d i warraw-is leḥram? Yeǧǧa-d i warraw-is leḥram, ad ɛicen di leḥram, wa d-ssekren arraw-nsen s leḥram. La ten-id-ittṛebbi di isufa n ǧahennam, والعياذ بالله. Sidi Ṛebbi raḥ iḥaseb-ik mliḥ, ad k-iḥaseb aṭas ɣef temsal-agi. Ken-inǧu Ṛebbi inǧu. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix ɣef nnaṣayeḥ-agi akked lewjab-agi imeɛnen. S wawal aneggaru, nnuba-agi daymen, d yiwen wergaz, yerna d amɣar, waxxa qrib ad yaweḍ 80 sna, yiwet n nnefḥa akkagi, nnefḥa ẓahara. Yeɣfel neɣ yettu amek d tgelli, iruḥ yekteb akk ayen i yesɛa, yekteb-it ɣef temɣart. Yewweḍ lḥal, waxxa sɛan yiwen uqcic gar-asen, nnuɣen akken, akken. Mbeɛd, msebran. Imi msebran, yeqqim-d la ssqef wala afrag. Ur s-id-yeqqim wara, yenna-k tura, amek ara xedmeɣ tura? Ma d nettat i s-yebran. Yebra iman-is. Yebra iman-is. Yebra iman-is, yebra iman-is i cci-ines, balak llan wiyaḍ-agi yettikin deg-s. Kan akka lefqaɛ neɣ ulac, yufa-d iman-is lḥaǧa, ayen i yersa, ayen i yettawi s ulaw uzagur. Yenna-k, acu ara xedmeɣ tura? Dagi nekni nnaṣa'iḥ kan ɛla kulli ḥal, axaṭer lmewqif ccerɛi iban. Igzem-itt. Lmewqif ccerɛi, anga yili lbaṭel Rebbi ad t-id-isekfel, anga yili lḥeqq Rebbi ad t-id-isekfel. Meɛna ɣas ur tewwiḍ ara ilik dagi di ddunit, taweḍ di laxert. Tura, amɣar-agi, ad ibarek Rebbi di cci-s, nekni ad s-nedɛu ad ifru Rebbi tamsalt gar-asen s lxir. Ad s-nedɛu bac ur ten-iɣewwi ara cciṭan, bac mkul yiwen ad yedhem kter n wayen ilaqen bac ad ruḥen i sin ɣer jahennam, walɛiyadu billah, ɣef lfani n ddunit. Mi d-yehdu Rebbi, ad sen-illi Rebbi allen di ddunit bac ad faqen, ma yella win yewwin lḥaǧa mačči s lḥeqq, ad tt-yerr i wayeḍ. Axaṭer yawm lqiyama ad yettḥaseb fell-as. Ama d amɣar, ama d tamɣart. Walakin lmuckil i yella ɣellin aṭas n yemdanen, zik xedmen lḥedd i temsal-agi, xaṣṣaten ayen yeɛnan lɛeqqar, ayen ur nettḥerrik ara, l'immobilier, akal, ixxamen, mkul lḥaǧa deg umkan-is. Sidi Rebbi mi d-yenna atmaten kul yiwen ad yawi aḥric, yezmer ad yili wagi yesɛa 10 warraw-is, wagi yesɛa yiwen uqcic, wagi ur izwiǧ ara. Ad d-nini kul yiwen ad yawi kif kif, axaṭer win akken yesɛan 10 warraw-is ass-a, wagi yesɛan sin azekka yezmer ad yesɛu 10 ula d netta. Wagi ur yezwiǧ ara, yezmer ad yezweǧ ad yesɛu arraw-is. Arraw-is ad t-ḥasben, ad s-inin acuɣer arraw n ɛemmi-tneɣ wwin kter-nneɣ, nitni ad ten-in-refden iman-nsen, nekni ur nerfid ara iman-nneɣ. Ad t-ḥasben ɣur Rebbi azekka yawm lqiyama. Axaṭer mačči lmeɛna-s ad thebjeḍ ddunit bac ad tawiḍ, la, walakin ad terẓeḍ uguren bac ur tettɣeṭṭel ara ddunit, bac ad txedmeḍ ddin-ik akken ad teqqimeḍ di leɛqel-ik. Axaṭer akken s-inna yiwen n zzman, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-yas: ayen sɛiɣ deg ukufi, sɛiɣ leɛqel, ayen sɛiɣ di lǧib-iw, sɛiɣ lkuraǧ. Meɛna bac bnadem ur t-iteffeɣ ara leɛqel dagi di ddunit. Bnadem ad d-teǧǧeḍ arraw-ik d leɣniya, ad ten-id-teǧǧeḍ sɛan, xir ma teǧǧiḍ-ten-id d lfuqara. Walakin bnadem lḥaǧa i yeɣleḍ, acuɣer ara taruḍ i tmeṭṭut-ik cci-nni-inek n warraw-ik? Tameṭṭut-ik attan ddaw yiri-k, acuɣer ara s-taruḍ? Ma yella tessa, lamwal-nni-ines tameṭṭut ur yesɛi ara lḥeqq wergaz ad ikcem deg-sent. Asmi ara tesɛu tmeṭṭut, ma yehwa-yas ɣaniya, ma yehwa-yas tamerkantit, argaz ur yesɛi ara ssulṭan ɣef lmal-nni-ines. Walakin ayla-nni-inek, ma temmuteḍ n lwarata, tesɛiḍ lḥeqq, nnan-ak lfuqaha, tesɛiḍ lḥeqq ad taruḍ dagi di ddunit ayen ur nɛedda ara tis tlata. Nnig tis tlata, d ayla n lwarata i tefkiḍ i win ur ilaq ara ad ten-yawi. Ma yehda-d Rebbi tameṭṭut-agi, ad as-terr ɛla laqal sin iḥricen, ad d-teǧǧ yiwen uḥric i yiman-is, ma ulac mi wwḍen ɣur Sidi Rebbi ad mḥasaben, ɛla laqal ad ten-nenṣeḥ ad msemmaḥen dagi di ddunit, ma ulac Sidi Rebbi tamsalt-agi ad tt-yefru s lɛedl-nni-ines yakk d lḥukm-nni. Ad k-ibarek Rebbi, ad k-ibarek Rebbi a Ccix Ḥemmic, ɣef wayen, ɣef ujabet-agi, meɛna n wass-agi, yerna ncallah d ayen ara yesfayden lɛamma lɣaci. Qbel ad nsali nnuba-nneɣ, dayma ad nesmekti l'adresse l'email amaynut n nnuba-agi, tacerɛit@entv.dz. Ar dinna ad tceggɛem sswalat-nwen, wa wen-ibarek Rebbi ncallah, uqra afus deg ufus, ad nessaki afud ay ǧǧen nnuba-agi d tiqeddimin ar zdat, d ayen imeɛnen, d ayen ad tesfaydi lɛamma lɣaci. Ccix Ḥemmic, nnuba i d-iteddun, u bqaw ɛla xir ay atmaten. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.